que la bala que le pong pit long. La bala que le pong pit calapi. La bala que le pong pit chai. Lip by long, big lick na. La bala pong lick na ne wate ba. Woo! Tapos ko rin. Ang ina, dumugo rin yung utak ko dito ah. Kakaibang mga bara to. Kaya pare, pakinggan nyo na. Tagal ko pinagandaan to. Let's go. Yo. Yeah. Eh. Ala pala que le point lick tap. Ala que la bala pong pit long. La bala que le bala sang que la bala que le pong pit long. La bala que le pong pit calapi. La bala que le pong pit chai. Ono mala viene pong pit para pelo pong pit para big pong pit pa pit chai. Mala que le pong, para me le cat le para me le get big pong lick pong. Pong lick sounding mala me le pong lick down lick long. Mala que le sang me get big point. Me le long, op big chai. Mala me le pai, mala que le pong lick lick fight line, lick fight long, lick fight long, big lick na. La mala pong lick down ne wate ba. Mala get this fight lick long big pa. Apong lick la big ha. Wala malagay na sa sky. Malami na pong link in bing bye. Malik po. Malik ha. Malik ha. Malik pa. Malik po. Oh. Malik po please ha. Malik lang. Ito chorus pre. Oh. Yeah. Malagalik po. Malami na tabi. Kalami na pong pita. Malagalabi na tong distinguing pang. Malami na din ang pong bigla. Malaman na pong ling patik long. Malik long ni. Oh big stop me. Malaman na pong lik falling. Lik long. Lik pong. Malik pong. Lik fight. Malaman na lik pong. At lik pong. Oh. Last verse. Lik pong. Malik pong. Malaman na pong lik pong. Big ka. Lik pong. Makalit yan ni pong lik long. Oh fuck lik ka. Malagay na pong lik lang big time. Malami na huling, malami na polling. Lik pa long, lik pong big flag. Oh big flag. Natapos ko rin, putang ina. Gandang baro nun tol, putang ina. Pinakalimutan niya lang yung verse, di ko napasok. Pero okay lang yun. Dala ka na lang tayo. Let's go. Yun, pagkatapos ng mga malulupitang bara na tayo, Barnes, gusto ko lang sabihin sa inyo na naglabas ako ng kanta sa Spotify. 3 kanta yun, pare. Search nyo lang sa Spotify, Awut. Lalabas na agad yun. At soon na rin dyan yung EP ko sa YouTube. Maraming salamat suporta. Wala naman nakilipat na.